Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациа адырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Даур Кәырмазиа ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны имаҵура аҟынтә ихы дақәиҭтәуп. Атәыла ахада анаҩстәи идҵа ҟаҵарала аамҭала ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрс дҟаҵоуп Мераб Лагәуа. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган, аиустициа аминистрреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аҳәынҭстандарти Амшын Еиқәа афымцамчи рхаҭарнакцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥылгеит. Жәабранмза 3 рзы аиҳабыра реилазаара алархәны аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа имҩаԥигаз инеиҵыху аилатәараҿы дҵаны иқәиргылеит афымцамч изакәанымкәа зхы иазырхәо ралкааразы аусмҩаԥгатәқәа еиҿызкаауа аусбарҭақәа русура еицҳәаақәырҵаларазы. Ари аиԥылараҿы Амшын Еиқәа афымцамч ахаҭарнакцәа изларҳәаз ала, иҳаҩсыз ашықәс, иара убас ҳазҭалаз ашықәс раԥхьатәи амза рзы илҩаауп 588 рҿынӡа актқәа, изакәанымкәа афымцамч ахархәара инамаданы. Аха аус аҿы агәаҭарақәа еиҳан. Амшын Еиқәа афымцамч ахаҭарнакцәа реиԥш агәаҭарақәа мҩаԥыргон азинхьчаратә усбарҭақәеи аҳәынҭстандарти. Абасала, ари аамҭа иалагӡаны азакәан еилагаразы еизаку аматериал рацәоуп. Кристина Озган аилацәажәара иалахәыз ирыдылҵеит урҭ зегьы рыҭҵааразы астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә хеилак ахь рынашьҭра, анаҩс изакәанымкәа афымцамч зхы иазырхәоз административтә хараԥса рыдҵаразы. Иара убас Кристина Озган атехникатәи афымцатәи хылаԥшреи рзы адепартамент анапы ианылҵеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәеи дареи атрансформаторқәа зегьы рҭагылазаашьа агәаҭара. Афымца хылаԥшра аусзуҩцәа ари аҩыза агәаҭара уажәнатә имҩаԥыргахьеит Гагра. Уи иаанарԥшит 22 трансформатор рҭагылазаашьа акырӡа ишыуашәшәыроу. Иаарласны аиԥш зеиԥшроу агәаҭарақәа мҩаԥгахоит Аҟәа ақалақь аҿгьы. Рҭагылазаашьа зеиԥшроу гәаҭахоит 300 инареиҳаны афымца еихшагақәа. Азинхьчаратә усбарҭақәа имҩаԥыргаз аоперативтә усурақәа ирласшәаны, жәабранмза 3 раахыс хабар ыҟамыз 12 шықәса зхыҵуа Александра Гәарамиаԥҳа дыԥшаауп. Аӡӷаб дызӷьычыз Инал Гамахариа даанкылоуп. Аоперативтә ԥшаарақәа еиҿкаан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи, аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзуреи, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи русзуҩцәа алархәны. Имҩаԥгаз аоперативтә усурақәа ахылаԥшра еицрырҭон арҭ амаҵзурақәа рнапхгаҩцәа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, аусҭҵаара ацашьазы ихаҭәаау аинформациа аанацҳалоит. 84 шықәса дшырҭагылаз, ачымазара ҿкы иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит апоет, ашәҟәыҩҩы, Аԥсни Урыстәылеи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алахәыла, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы зыхҵаз Терент Ҷаниа. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла гәалсра дула ирыдышшылоит зыԥсҭазаара иалҵыз апоет Терент Ҷаниа иуацәеи иҭынхацәеи. Иара убас ашәҟәыҩҩы иҭынхацәа ирыдышшылоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩратә еилазаареи астуденттә хеилаки. Терент Ҷаниа иԥсыжра аиҿкааразы иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа. Уи напхгара аиҭоит акультура аминистр Гәдиса Агрба. Терент Ҷаниа анышә дамардоит жәабранмза 5 рзы. Алахьеиқәҵаратә митинг ҟалоит 12 сааҭ рзы апоет дахьынхоз иҩнаҿы, Лакоба имҩа 91. Апоет, апрозаик, ауаажәларратә усзуҩ Терент Ҷаниа иԥсҭазаара иалҵра цәыӡ дууп аԥсуа литературеи Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи акультуреи рзы. Терент Ҷаниа аԥсуа литература иалаигалеит аҩымҭа шьахәқәа. Терент Ҷаниа иажәеинраалақәа ирылхны 35 ашәа аԥырҵахьеит еицырдыруа ҳаԥсуа композиторцәа. Иама, иама ицеит, Уԥры сара сашәа, Сылашара, Амра ҿыцгылеит уҳәа, арҭ ашәақәа шамахамзар дарбан аԥсуазаалак ҿырҳәала идыруеит. Анасыԥ умаз, анасыԥ умаз, умҩа ҩадара иақәурхыз аԥшьы. Удгьыл хазынаҿ ужәлар аԥшәымаз, иқәыҩуаз аԥсуа фырхацәа рыбжьы. Ахәыҷқәа ракәзар, аиԥыларақәа раан ажәеинраалақәа рыԥхьара даналагалак, азал аҿы итәаны ицырҳәон ҳәа ргәаладыршәоит иахьа иҩызцәа. Сара ибзиаӡаны исгәалашәоит уи аус зциуаз акомпозиторцәа Васили Царгәыш, урҭ ашәақәа даара ирацәаӡаны ирымоуп, иара убасгьы дара ашәа еицырҳәон. Терент агитара ирҳәон, Васили Царгәыш ашәа иҳәон, Терент иажәеинраалақәа ирылхны. Абна илаланы инеиуаз бга хәыҷык натәеит, аҵла иқәтәаны игәаҭеиуаз арбаӷь уа иабеит. Ари ажәеинраала иара данаԥхьоз, аҿар, азалқәа рыҩныҵҟа итәаз аҿар зегь ицырҳәон. Арҿиаҩ изы зынӡакгьы қәра дуӡам, Терент абри ачымазара бааԥс ихьымӡазҭгьы, иҵегь дҳавагылазаауан. Имшқәа шааигәахахьаз, аха арҿиаҩ ду, арҿиаҩ бзиа иагьа аԥсра иааигәаӡаны даԥыларгьы зегь акоуп, иара икалам шику, иара иажәа шиҳәо ихықәиҵоит. Шәара ибзианы ишәгәаламшәо, Баграт иажәеинраала «Шанҵәо» зшоура хьшәашәаз, уи дпоетым, аԥшқа иԥхыӡ еиԥш наҟ дымҩасуеит ҳәа. Абас акәын Терент дшыҟаз. Есымша ажәа дазҟазан, ажәа бзиа ибон, ажәа азыҳәа ихы-иԥсы иҭиуан, убри ала адунеи дықәын. Терент Ҷаниа диит жәабранмза 1937 шықәсазы Кәтол ақыҭан. Ажәеинраалақәа рыҩра далагеит ашкол аҿы аҵара аниҵоз. Аԥсынтәыла уда схәарҭам сукәыхшоуп, ихьшәашәома сара снапқәа иукәыршо, уара усуцуп, маҭәа ԥхало уҭасыҳәҳәоит, аԥхьарцагьы ашәа ҿыцқәа узацысҳәоит. Раԥхьаӡа иажәеинраалақәа кьыԥхьын ажурнал «Алашара» аҟны 1955 шықәсазы. Авторс дрымоуп 20 иреиҳаны ажәеинраалақәа, апоемақәа, ажәабжьқәа, аповестқәа, ароманқәа еидызкыло ашәҟәқәа. Терент Ҷаниа аус ицухьаз Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу игәалашәараҿы даанхоит имҩаԥыргоз алитературатә усмҩаԥгатәқәа зегьы ирылахәыз поетны, шәҟәыҩҩны. Сара сзы школак иаҩызаны абас иҟан, избанзар иара иԥсҭазаарагьы, иуаҩышьагьы, иламысгьы, ипатугьы убыс еиԥш ала иҟаз иакәын, арҿиаҩы дшыҟазааша аԥсҭазаараҿы, ижәлар рҿы абас дыҟан Терент Михал-иԥа. Аԥсҭазаараҿы даара зегьы имарианы изауз дреиуаӡам. Иара идыррала, иара иԥышәала, иара илаз абаҩхатәрала аԥсҭазаараҿы, аԥсуа шәҟәыҩҩраҿы аӷьараҳәа дгылан, апоезиаҿы акәзааит, апрозаҿы акәзааит, аԥсуа милаҭ журналистикаҿы акәзааит, Терент Михал-иԥа иџьабаа даараӡа ирацәоуп. Ауаҩы иԥсҭазаара даналҵлак, ажәа ԥшӡақәа ихырҳәаауеит ҳәа, аха Терент Михал-иԥа изыҳәан, игәалашәара азыҳәан, иага узҳәозаргьы, иара даԥсан, уи, ҳәарада, ари цәыӡ дуны иҟазаауеит ҳлитературазы, ҳкультуразы, избанзар есааира имаҷхоит арҭ рабиԥара иаҵанакуа ашәҟәыҩҩцәа. Терент Ҷаниа АССР ажурналистцәа реидгыла далахәылан, Аԥсни Урыстәылеи ашәҟәыҩҩцәа реидгылақәа дрылахәылан. Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультуратә усзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп. Дыҩуан аԥсышәала, аус иухьан Аҟәатәи аԥсуа школ-интернат аҟны рҵаҩыс, ааӡаҩыс, Аԥсуа радиоҿы, агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аредакциаҿы, аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭа «Алашара» редакторс, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩыс. Аус ахьиуазаалакгьы иҩызцәа ргәаҿы даанхеит иаамысҭашәаз, агәамҵра зламыз, зыламыс ҳаракыз уаҩны. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акультура аминистрраҿы иалацәажәеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынбеи аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшьи рбаҟақәа раԥҵаразы иреиӷьу апроектқәа ралхразы акомиссиа анеилатәоу арыцхә. Убри инаҷыдан иахәаԥшын иналукааша ауаажәларратә усзуҩ, аҭоурыхтә наукақәа рдоктор Гьаргь Ӡиӡариа ибаҟа аргыларазы Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба иҟаиҵаз ааԥхьара. Аилатәара алҵшәақәа рыла аӡбамҭа рыдыркылеит Владислав Арӡынба ибаҟазы иреиӷьу апроект алхразы аилатәара мҩаԥгазарц жәабранмза 23 рзы. Иара убас аӡбамҭа рыдыркылеит аконкурстә проектқәа рекспозициа ацәыргақәҵатә зал хадаҿы еиҿкаазарц жәабранмза 15 инаркны. Уи иаԥнаҵоит аҭагылазаашьа атәыла ауааԥсыра рхала иалырхразы реиҳа иргәаԥхаз апроект. Сергеи Багаԥшь ибаҟазы иреиӷьу апроект алхразы акомиссиа еилатәараны иҟоуп хәажәкырамза 3 рзы. Аконкурстә проектқәа рекспозициа аатуеит ацәыргақәҵатә зал хадаҿы жәабранмза 24 инаркны. Иара абраҟагьы аҭааҩцәа ироуеит алшара иргәаԥхо апроект алхны рыбжьы аарҭаразы. Жәабранмза 4 рзы Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрбеи аминистрра иаҵанакуа аусбарҭақәа рхаҭарнакцәеи инеиҵыху реиԥылара мҩаԥысит. Уи аҿы ковид-19 аламырҵәаразы иалагалоу аԥкрақәа рырԥсыҽра аамҭа анааилак, аусура иахьынӡазыхиоу иазааҭгылеит. Иара убас иҳаҩсыз ашықәсазы имҩаԥгаз аусура, аԥхьаҟа апланқәас ирымоу ҳәа ирызкыз азҵаарақәа ирылацәажәеит. Аиԥылара далахәын акультуреи аҭҵаарадырреи рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Абиблиотекақәа, атеатрқәа, амузеиқәа, ажәакала, акультура аминистрра иаҵанакуа аусбарҭақәа русуреи рыпланқәеи ирызкын инеиҵыхыз аиԥылара. Ковид-19 иаццәырҵыз ауадаҩрақәа акультура обиектқәагьы ирхьымсыр залымшеит. Даара ирацәоуп аусқәа ҳаԥхьа ишьҭоу, аха ишыжәдыруа еиԥш, арҭ зегьы еицырдыруа амзызқәа ирыхҟьаны, иаҳхысыз ашықәс аусура аанкылан, убри аҟынтә ҳаргьы агәыӷра ҳамоуп, уажә аамҭа мгакәа уи азҵаара иӡбахоит ҳәа, нас аусура ҳалагоит. Гәалсра дула иҳадаҳкылазгьы ахҭысқәа иҟалеит. Ҳара ҳколлектив ду иалахәыз, насгьы кыр шықәса акультура аҿиаразыҳәан, аҟазара аҿиаразыҳәан аџьабаа збахьаз иҳацәцеит. Васили Михал-иԥа Царгәыш, Родион Бигәаа, иахьа даара гәалсра дула иҳадаҳкылеит ажәабжь Терент Ҷаниа иԥсҭазаара дахьалҵыз. Акультура обиектқәа рхаҭарнакцәа аиԥылараҿы иҳаҩсыз ашықәс иазааҭгыло иазгәарҭеит ачымазара иахҟьаны абжьааԥнеиԥш русура аиҿкаара залымшазаргьы, аусмҩаԥгатәқәа рыхәҭак шымҩаԥгаз. Зегь реиҳа сзааҭгыларц исҭаху, 20-тәи ашықәс амарт азыҳәан Алексеи Толстои иҩны амузеи аҿы аусзуҩы даан дыҟан, ҷыдала аиԥылара ҳаман амузеи аҿы. Лара нас дагьпоетуп, ашәҟәҭыжьырҭагьы далахәуп азыҳәан, ҳаицәажәон, убраҵәҟьа иалан апоетцәа ҿарацәагьы, нас иара ашәҟәыҩҩцәа, ҳаицәажәаны убас еиԥш аидеиа ҳауит, дара иҭрыжьуеит ажурнал ду, ажурнал жәпа, «Вести». Убри ажурнал аномер акы Аԥсны акультуреи аҟазареи алитературеи ирызкны иҟарҵарц азыҳәаны. Уи дара рхала, дара рхарџьала. Убри азыҳәан ҳара еиқәыршәаны ираҳҭан, ноиабр азыҳәа иҭыҵит убри ажурнал, карантин нҵәарагьы иааны апрезентациа ҟарҵарцгьы аплан ҳамоуп. Дырмит Гәлиа илитература мемориалтә ҩны-музеи аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгатәуп, уи аинвестициатә программа иалаҵатәуп ҳәа азгәеиҭеит акультура аминистр. Зегь дара роуп, абри аус анаҳамуазгьы, акарантин аныҟазгьы, ҳара ҳаҩны, нас ари Дырмит Гәлиа иҩноуп, ижәдыруеит, уи хымш-ԥшьымш иаркны инужьыр, нас аҩналара даара иуадаҩуп. Избан акәзар, нас уа цәаакыра ҟалоит, егьуеит, убри азыҳәан зегь дара роуп, аусзуҩцәа рҽааиҩыхны аӡәаӡәала, мчыбжьык хынтә-ԥшьынтә зегь дара роуп аусура инеиуан. Сынтәа убри азҵаарақәа усла адулара ҳалагоит, зегь бзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит, зегь маншәалахоит. Акультура аминистрра иаҵанакуа аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа иазгәарҭеит апандемиа иахҟьаны ҳтәылаҿы ишьақәгылаз аекономикатә ҭагылазаашьа шеилыркаауа, аха ишыҟоу зырҽеира хымԥадатәиу аусқәа. Лакоба имузеи аус амоуижьҭеи 28 шықәса ҵуеит. Аибашьразы инблы ус иаанхеит. Аха быжьбаҟа шықәса раԥхьа ҳара ҳмузеи ишьақәдыргылт ҳара ҳколлектив хәҩык-фҩык, амузеи ду аҿы убра уаҭахк ҳарҭеит, убра аус ҳуеит иахьазы. Ҳматериалқәа ҳара амала, асаит ҳамоуп, аус ҳуеит, астолгьежьқәа имҩаԥаҳгоит, иҟоу аматериалқәа аус рыдаҳулоит. Аха ари амузеи ду аҿгьы урҭгьы руаҭах рҭахуп, ҳаргьы ҳҭагылазаашьа мариам уа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Аркади Џьапуа иҳәеит, ахыбра аҭагылазаашьа шыбзиоу, аха ирыгу далацәажәо иазгәеиҭеит археологиатә усмҩаԥгатәқәа, мамзаргьы аҭҵаарақәа рахь ацаразы излеиҭаҵуа атранспорт ҳәа акгьы шрымам. Уи азы ҳхатә машьынақәа ҳхы иаҳархәоит, иҳәеит иара. Аркади Џьапуа иара убас дазааҭгылеит амузеи аҿы аԥхьаҟа иазгәаҭо аусмҩаԥгатәқәа ртәы. Ачымазара бааԥс иҳалоу инадҳәаланы аус ҳамуижьҭеи ԥыҭк ааҵуеит. Амала апланқәа иҳамазы ус насы, аус дасу аус адиулоит, уажәы иаҳҳәап, ҳа ҳгәы иҭан, март 4 уажәы иааиуа, Аԥсны асовет мчы анышьақәгылаз шәышықәса ахыҵра иазкны абас еиԥш иҟоу, уи иазкны аекспозициа азал ааҳартып ҳәа ҳгәы иҭан. Уажә ҳаицәажәауан, иахьынӡа ҳзахьеибагӡо, уи аамҭа иаҳцәыбжьысыз, уи уажәшьҭа ҳалақәа хҩаны ҳашьҭахьҟа иныжьны ҳалагап ҳәа ҳгәы иҭоуп, ҳахьӡаны ҳаныҟала, ҳанахьымӡа, ма аамҭалатәи аекспозициаҿы инаганы уи аныҳәа ҟаҳҵома? Аиԥылараҿы еиуеиԥшым акультура усбарҭақәа рхаҭарнакцәа дара рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу иалацәажәеит. Шықәсык експонат бзиак ацҳамҵакәан, иҟамлац шықәсык експозициа маҷк адамхаргьы иаҳбаҿыцымкәан. Егьи нас аҳәынҭқарреи ҳареи ҳаизыҟазаашьатәы ҳҳәозар, ҳапроблемақәа мыцхәы, нас апроблемақәа абра сколлегацәа ирҳәоз ииашаны ихьанҭоуп. Уи уназыӡырҩуа акы ацәажәара зынӡа исҭахӡам. Сахашшааны ацәажәара сҭахӡам. Ак ҳагуп ҳәа аҳәара сҭахӡам. Иҳагу ҳамч ақәхоит. Ҳазҵаарақәа нас, иара апандемиа шыҟазгьы, аҳәаа шыркызгьы аԥхынра ҩымз ҳацәгьаӡам. Ҳхарџь, планс иҳамоу ҳхарџь ҳаҳарҭәааратәы ҳаҟоуп. Уимоу, са исгәалашәом, иара апандемиа ахьынӡаҟаз мышкы усура ҳамнеиӡакәан иҟамлаӡацызт ҳколлектив. Аиԥылара иалахәыз ирыгу ирыбзоу иалацәажәо иазгәарҭон џьара атехника аус адызуло аспециалистцәа рнапы шрыгу, даҽа џьара аобиект аиҭашьақәыргыларатә усура шаҭаху. Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрба иазгәеиҭеит акультура обиектқәа ирыгу зегь зныкала рыҟаҵара шзалымшо, аха зырҽеира хымԥадатәиу ахырхарҭақәа иахьынӡарылшо напрыдкылара ишазыхиоу. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба дылԥылеит Урыстәылатәи Афедерациа атуризм азы афедералтә маҵзура анапхгаҩы Зарина Дагузова. Аиԥылараҿы иазааҭгылеит ҩганктәи аимадара иаҵанакуа азҵаатәқәа, иара убас 2020-тәи ашықәс алҵшәақәа. Ҭемураз Хышбеи Зарина Дагузовеи иара убас иалацәажәеит Москватәи жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа иадҳәалоу азҵаарақәа. Аиԥылара алҵшәақәа рыла аӡбамҭа рыдыркылараны иҟоуп. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба Аԥсны аҳәынҭқарратә екологиатә еилакы аиҳабы Савели Ҷыҭанаа дызлахәыз аилацәажәара мҩаԥигеит. Уаҟа ирзааҭгылан ақалақь аҿы аҵлақәеи аҵиаақәеи рыхҵәаразы имҩаԥырго аусурақәа, иара убас аԥхьаҟатәи русеицура аплан. Беслан Ешба иазгәеиҭеит ақалақь аусбарҭақәа имҩаԥырго аусурақәа зегьы нарыгӡаларц азы адҵа шрымоу. Савели Ҷыҭанаа иҳәеит, иара гәахәарала ишидикылаз ас еиԥш аилацәажәара ақалақь ахадараҿы иахьымҩаԥырго. Иазгәеиҭеит ақалақь аҿы аҵиаақәа рхылаԥшра шымариам, имҩаԥырго аусурақәа ауаа зны-зынла ишырзеилымкаауа. Убри аан иҳәеит, ауааԥсыра иаадырԥшуа агәынамӡара зны-зынлагьы аҵаҵӷәы шамоу. Иазгәеиҭеит ақалақь аусбарҭақәа рҿы зус здыруа аспециалистцәа аус шыруа, аекологиатә еилакы аспециалистцәагьы ргәаанагара ишазыӡырҩуа. Ақалақь аусбарҭа ҷыдақәа Аиааира апроспекти абазақәа рымҩадуи рҿы аҵлақәа аус рыдулара ргәы иҭоуп. Ақалақь ахада Беслан Ешба иҳәеит, аҵлақәа иналагӡаны рыԥҟара дшазыразым, аиаҵәара ааныжьны рхырффара дшадгыло. Имҩаԥыргараны иҟоу аҵла ахырҷҷара, амахәқәа рԥыҟҟара, уи иаҭаху ус мҩаԥгатәуп. Убри аҟынтә уи иахәҭаз азингьы ылхны ироуит ҳара ҳведомство аҟынтәи. Иарбан породоу изтәызаалакгьы аҵлақәа ирымоуп дара рхатәы ҟазшьа, ирымоуп дара рхатәы еизҳашьа, ирымоуп дара рхатәы конституциа, иара рхатәы ҭеиҭыԥш иаҳҳәап. Убри инашьашәаланы дара рымахәқәа рыԥҟареи рхырҿҿареи аформақәагьы еиԥшӡам. Уажәы аҵла, урысшәала уҳәозар, глубокая обрезка ҳәа, 10-15 шықәса ирыбжьагӡаны убриаҵәҟьа амахәԥҟарақәа адугалар ҟалоит аҵлақәа. Убыс ианыҟауҵалак, хымԥада аҵла ҩаҵәца инхоит, иԥшӡаӡам. Азнык азы иугәамԥхар, илаԥш аҿы имааир ҟалоит, аха уи иаанагаӡом аҵла ус инхоит ҳәа. Алеандр ҳақалақь аҿы 30 шықәса ҵуан аибашьра алагамҭаз иҟарҵахьан абри глубокая обрезка ҳәа изышьҭоу. 30 шықәса рнаҩс ҵыԥхцәа аҟаҵара иалагеит, изгәамԥхақәоз даара ирацәаҩхеит, ирымбаӡои, аиҳабыра абаҟоу, аиҵбыра абаҟоу, абас иахәҭоума ҳәа. Саргьы убра саднагалан, саргьы интервиуқәак рысҭоит, убысҟангьы убыс сҳәеит. Абри шықәсыбжак ала ижәбарҭахоит ишыҟало, иааиуа аԥхын ашәҭрақәа иалагоит, иара убыс егьыҟалеит, иара Алиандрқәа зегь мышәҭит, аха иналк-аалкны ишәҭит. Уи уажә иахьа шәахәаԥшуазар, абас иԥшӡаӡа иҟалеит. Ҳаԥыхьаҟа еиҳагьы еиӷьхоит. Ахнычҳара хәыҷык аарԥштәуп, администрациа иҟарҵаз лахьаҭара акәымкәа, ичҳаны иазнеитәуп. Иара ус администрациа рус атәы, убригьы ганкы иахысҳәаар сҭахуп, аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан иубарҭоуп арҭ идырнарыгӡо аус дуқәа. Абри аҩыза аусқәа масштабла иуҳәозар, иҟарымҵеижьҭеи ақалақь аҿы даара акрааҵуеит. Амахәқәа ҵаҟа-ҵаҟа ихырффаны, иахьаҭаху аҵла глубокая обрезка аҭаны. Ну, ҟәышрыла, дыррыла аспециалистцәа дара еимаданы русқәа абас имҩаԥыргоит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жәабран мза 5 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, иара убас ақәаршҩы. Уахынла 3-8, ҽынла 7-12 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала аинформациатә маҵзура «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.